Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 23, daw kaji 1 kaw na 12. Dai aten hta Yesu gaw shawa masha ni hte shi a sape ni hpe, laika ka ai sara ni hte Hparishe ni gaw, Mawshe a tingnyang hpe madu da manu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, laika ka ai sara ni hte Hparishe ni a sawt ai myit hte myit danghkung mayu ai myit ni hpe na la lu ga ai. Masha yawng gaw jeyang dawdan hkrum na lam na la lu ga ai. Mungkan hta n bung ai ningbaw ningla hkrang hkrum sumhpa nga nga ai. Ndai chyum mungga hta ningbaw ngu ai ni gaw, uhpung uhpawng a matu ahkyak dik ni re. Madu Yesu madun ya ai ningbaw gaw, dingman ai hte ap nawng ai ningbaw rai nga ai. Madu Yesu gaw Hparishe ni hte Chyum laika ka ai sara ni hpe dinghpring kaja masu ai ni ngu tsun jahpyak da nga ai. Shanhte ni gaw masha ni e shakawn shagrau na hpe sha ra sharawng ma ai. Uhpung uhpawng ni hta mung ahkyak dik masha ni sha byin tai mayu ma ai. San seng dik masha ni byin mayu ma ai. Kaga masha ni hpe gaw rigawp tara law law jahkrat da nna, shanhte gaw bai n kam hkan sa ai ni rai nga ma ai. Tingkyang akyu chyu sha tam ai ni mung rai ma ai. Ningbaw kaja ni n rai ma ai. Ningbaw kaja ngu ai ni gaw masha ni a akyu chyu sha yu ai, shagrit shanem chye ai, kaga masha ni a matu chyu sha myit chye tau ya ai, tingkyang myit n rawng ai sha yawng a matu chyu sha myit dum ya chye ai, ap nawng ai ningbaw ningla ngu ai ni gaw, Madu Yesu tsun madun dan ai ningbaw hpe ngu mayu ai re. Dai majaw, anhte ni mung Madu Yesu a matsun ga hte maren hkan sa nga ga law. Kaba dik htum byin mayu ai wa gaw yawng a mayam tai ra ai.